Karon dingin lawa kay nagdakop tag bisadya nga manok kay atos dyang adobohon. Unya nagkuha pugog nangka kay lami kadyo ikaon og sinunuban lami kadyo ni sidya kay naa sidya bisadyang manok. Hello everyone, maadjong adlaw sa inyong tanan o magandang araw sa ating lahat. And for today's video nga kay nanghuatag nangka, sumaotong for today's video kay magutan taninjo og nangka, subakan og bisadyang manok. So first thing first, kay nanghuat sa taninjog nangka, unja pag uli nako kay ako nang giasikaso ang atong bisadyang manok. Lami man gud ni kaadyo isago ang atong bisadya nga manok kay tamis kaadyo ang ijahang sabaw. Binuhian ra man jud kaadyo ni sidya nga manoka. Unja pagkahuman kay ato dadyong giasikaso so ang ato ang nangka. Lami jud kaadyo ni sidya utano ng kaa kay dabong pamanggod sidya kaadyo. Lami badya po ni sidya ahumbaon pero atong luto karon kay ato sidyang sunuban. Lami jud ni sidya kaadyo sunuban kay ispisohon ang ijahang sabaw. Unja karon kay ato na sidyang gikuhaan sa ijahang mga sobo. Lami jud kaadyo ni sidyang utano na kay makapanghatag mangka sa imuhang mga silingan. Basta lang magkugi sa bukid makakaon jud ta diri kay libre raman kaadyo ang utanon diri. Unja karon kay ato na sidyang gihugasan kay ato sidyang pabukawan sa ni nato sidya og pila ka minutos hangtod sa mohomok sidya. Unja samtang gapaabot sa atong gipabukawan, sumutong nag-andam na lang pug og lubi nga atong gamiton sa atong pagsunog. Di po nato sidya tipiron og lubi kay lami manggod kaadyo kung daghag lubi kay kung daghag lubi lami kaadyo ang ijahang sabaw. Unja pagkahuman kay ato sidyang gikupusan og kaduha ang pinakauna og ikaduhang tono. Then gihaon na ang nilapuang nangka. Unja ang ijahang subak nga bisadya nga manok kay ato sidyang pritohon una. Then inigkahuman kay atos dyang haonon. Then pagkahuman kay gigisa ang lamas, gilunod ang nangka og ikaduha nga tono. Unja pagkahuman kay atos dyang gipanimplahan sa ijahang timpla. Unja gilunod ang tono og kaning subak nga manok. Then luto naman kaadyo sidya, dali kaon ta ninyo. Unja og maura to daghan kadyong salamat ninyo. Amping mo kanunay o God bless.